Ram mi ŋa̱r kɛ gem ŋa ko. Tɛkɛ ram mi ŋa̱r kɛ yet. Right? Ŋa̱r kɛ yet kɛ ŋa̱r kɛ luth ɛ jɛ ram mi la ŋa̱r. So mɛ ŋa̱r ɛ luth mɛ yɛ pɛn kui̱du bi ben raar. Mɛ yɛ pɛn kui̱ ram mi dɔŋ nyɔ bi ram mi dɔŋ bi ben raar. Mɛ yɛ pɛn kui̱du nyɔ ba inoŋ rɛc. So kɔn kɛ kɔn ɛ te ŋa̱r kɛ ni luth, ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la luth, right? Ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la game, ŋa̱r kɛ kɔn, what will I say? Ɛ kɔn game, right? Ɛ kɔn game, especially county ni Nuɔrɛ diaal ŋa̱r kɛ ni game. Kuäär la ŋa̱r ɛ ni yet, mɛ yɛ yet ŋa̱r. Mɛ yɛ lar maybe mɛ yɛ pɛn pee dee ŋu lɛl ni mɛ yɛ min la min go̱o̱r lɔc jɛ jɛ mɛ yɛ lar kalas tmali ba yɛ kueŋ rɛc. So nɔmɔ game lakin mi ba bɛ lar yɛ ɣöö nɛ. Kɔn diaal yan ɛ nen. Right? Yan ɛ nen kɛ run te kɔn te i̱ te kuäärä kɛ Governor Ŋuɛn Monytuil. Yan ɛ ŋa̱c ɣöö disaster mɛ i̱ tuɔɔk kä Bentiu ɛ disaster mɛ pek ni wi̱ni ŋa̱a̱diɛn. Mama yan a ŋa̱c kɔn ji̱ Bentiu ɛ ɣöö disaster ɛ i̱ tuɔɔk mëë te Ŋuɛn Monytuil tɛ kuäärä ɛ disaster mä ni̱n di. Mi ba bä la̱r ɛ thil kɔn lua̱ŋ. Right, thil kɔn lua̱ŋ mä banɛ la̱t ɣöö ɛ banɛ Ŋuɛn Monytuil banɛ bi woc kɛ yan ɛ bi woc because yɛ kɔn nɛy ti kuany kɛ kuäär. Thil ram mi ti kɛ lua̱ŋ kä kɔn ma bi kuän bɛ lɛl di. Okay, kɛ pay in jiar, malec ka pay in jiar mention, yes, kɛ pay in jiar. Greater Tiger County. Odi. Go̱rɛ banɛ rɔ daar yɛlɛkä because ben Ŋuɛn Monytuil bɛ kɔŋ Nyalual go̱o̱ny ɔ luny jɔw. Mɔmɔ gɔ̱rnɛ kɔn diaal gɔ̱rnɛ ji̱th kɔn kɔn ji̱ Bentiu bikɛ te ɣöŋä. Nɛ wäri min dɔalɛ wä nɛ wä cäŋ yɛ ɣöö nhɔakä jɛ. Ɛmɛ iŋä gäi kɛ mi yɛ ŋa̱c ɛ ba kuany. Yɛ tim ni te jiɛ te kɔn diaal te i̱ tuɔɔ. Kä yan ɛ bi wi̱i̱ tɛkɛ mä gɔaa mä bi rɔɔdɛ bɛ nyɔɔk tuɔɔnyɔ nɛn kɛn te jiɛ te kɔn. Ti bi bɛ nyɔɔk tuɔɔnyɔ ko ɛn ɛ jɛ ram ɛ kɔn lät kä te jiɛ te kɔn bɛ kä bɛ nyɔɔk lät ni nɛ nyɔɔnyɔ. Kä kɔn thil kɔn luaŋ ni ban run rɔɔdan kuäär. Thil kɔn luaŋ mä ban ɛ ban rɔɔdan nɔŋ kuäär ɛ di. So go̱rɛ banɛ te ji̱nä banɛ ji̱th kɔn lɛp. Banɛ te cuŋä. Kɛ ɣöö di i̱ riɛk ɛ dan i̱ wee i̱ rɔɔdɛ wony ya nyɔ no̱ŋ kɛ riɛk mä dɔ̱ŋ i̱ riɛk ɛmɛ bä la riɛk ɛ dan ɛ nyɔ ya riɛk ɛmɛ dan ya nyɔ nɛ no̱ŋ ɛ nyɔ. So ba bä jiɔnɛ yɛ kɔn diaal ɛ ɣöö di. Teni ji̱nä. Teni nyuurä. Tëë jiɛ tëë kɔn diaal tëë la tuɔɔ ba rɔ̱diɛn nyɔɔ tuɔɔ. Kɔn ɛ jɛ ram ɛ da̱ŋ lɛ lät kɛ ɛn ɛ nyɔɔ no̱o̱ŋ. Mi kualɛ kui̱ŋ nɛ di̱t inan ɛ ɣöö di. Kɔn la no̱o̱ŋ kɛ ni kɔn nɛy te ba kɔn bɛ luɔ̱c ni piny banɛ la ni zero nyɔ. Kɛ nɛy ti la no̱o̱ŋ kɛ kɔn kä Bentiu kuɛn kua̱r ti la no̱o̱ŋ kɛ kɔn kä Bentiu. Kɛ kua̱r te yäŋ yan ɛ di breathe ba kɔn nyɔɔ käni ba kɔn nyɔɔ nɛ luɔ̱c ni class 1 ni kä zero level. Kä nɔmɔ tɛth lɔc ŋa, tɛth lɔc kua̱r kɛ ɣöö di da no̱o̱ŋ ɛ kɔn ni nɛy ti ba kɔn bɛ luɔ̱c ni kä zero level ɛ nyɔ. Kɛ kɔn ɛ walɛ yan ɛ luɔ̱c ni kä zero level. Ni kä zero level. Governor mɛ a kulɛ wuɔyɛ ti jiɛ ti la ti bɛy ɛlɔŋ bä. I remember yɛ duel wal gä ni kä yɛ duel wal gä kä pay in jiaar rɛy nyuɔŋ. Yɛ duel wal gä gaat nyuɔŋ kɛ nyɛn zaman kɛɛliwɛ mɛ kun a ruay lar kɛ ni ti kɔŋɛ. Gaat nyuɔŋ ti kɛ li̱th koth ti kɛ wal. Ti gaat nyuɔŋ ti duel wal kä ŋa̱cɛ jɛ ti tuɔɔr rɛy cieŋ. Ɛ ɣöö di mä thiɔɔ duel wal mi kua paracetamol ilɛ wee jiɛ thi̱n kɔn ti jiäkɛ rɛy duel wal i̱. Thilɛ wal ti tuɔɔm kɛnɛ na ti jiäkɛ ti thi̱n rɛy duel wal i̱ ti kɔn ti thi̱n. Jiäkɛ na ŋu? Jiäkɛ na kɛn paracetamol i̱. Ti ba ɣöö rɛf kɛ ɣöö ba mar kɛ pal. Ba mar kɛ nhiamni ti thal kä ti ba kulɛ math. So ba bi jiɔnɛ yɛ ay. Tëë kɔn i̱ kɔn tuɔɔ. Ba kä nyɔɔn a luc jɔ, ba kɔn nyɔɔn luc kɔŋ Nyalual gɔ, ba kɔn nyɔɔn luc ɛn ram i̱ kɔn tëë kuäärä. Ŋuɛn Monytuil. Bɛ kä nyɔɔn luc jɔ kɛn diaal. Bi tëë tuɔɔ kä Bentiu, bi Bentiu luɔc cuŋä nyɔ. So rial nɛ rɔ̱dan kä jɛn ba bi la riɛ ɣöö tanɛ cuŋä banɛ rɔ̱dan rial kä. Yanɛ ŋa̱c ɣöö yanɛ tëë riɛk ɛ nyɔ. Mä di̱i̱t mä wee ni gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. To nɛy ti kɔn diaal tëë pay lät kɛ governor mëë pay kuany dee jɔ welcome back to us. Ko̱n ëëdan lial rɔ̱dun nɛ. Jalɛ na kan dee yani la gäŋ raar rɔɔdɛ, ha? Yɛrɛ, welcome back to us because everybody la bɛ nɛ kɛ no̱o̱ŋ. So welcome back. to the main open society. Mi ti nɛy diaal thi̱n. Where is the home? So jɛn ba bi lar yɛn ɣöö di all the seven counties. Rial a rɔ̱dun kä kɛ ɣöö yi riɛk ben ɛ nyɔ. Riɛk ëëdan yi rɔɔdɛ nyɔ ben. Kɛ ɣöö thimɛ lɛn ɛ wee yi rɔɔdɛ gɛɛr. Ɛn ɛ jɛn lia̱a̱ ëëdan. Mëë tekɛ massacre ni. Mëë tekɛ ɣöö ŋuɔ̱t kɛ na. Mëë tekɛ ɣöö waŋ kɛ na. Mëë tekɛ ɣöö di. Riɛk ëë di̱i̱t ëëdan yɛ rɔɔdɛ nyɔ ben. Kä Bentiu ɛ nyɔ. Kɛ ɣöö kɔn Bentiu nyɛ ni ɛ la riɛk kɔn game kɔn ji̱ Bentiu. Ŋa̱r kɛ kɔn ɛ la game. Game mä bɛy ɛlɔ̱ŋ. Mä ram inɔŋ kɛ bä bi game de bɛ bä ŋa̱r kɛ ŋa̱r mä extraordinary. La bɛy bä ŋa̱r bi nɛy diaal ga̱a̱y. Ɛ beyond suffering. Ɛ beyond cuɔy kɛ mɔ cuɔy. Cuc nɛy diaal min ti kä Bentiu ɛ beyond suffering ɛ wä beyond. Ti la tuɔɔk kä Bentiu kɛ beyond kɛn pua̱nykiɛn. Jɛn in a jɔ Bentiu yäŋ lar kɛ reconciliation kä South Sudan. Bentiu go̱rɛ extra reconciliation, Bentiu bɛ la extra. Bɛ ti kɔŋ ti tɛn ti ti kä Junub Sudan. Bɛ kɛ liny kɔn ti tuɔɔk kä Bentiu. Kɛ te bɛy bɛy te kɛ tuɔɔk gua̱a̱ni te kɔŋ rɛy Nuɔrä. Kɛ te bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ te kɛ tuɔɔk rɛy gua̱a̱ni te kɔŋ rɛy Bentiu. Cual di rɛy Nuɔrä te kɔŋ kɛ rɛy Junub Sudan. So tanɛ ji̱nä. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣa̱a̱y. Tul jɛ nɔn yɛ nyɔ ɛ tul ɛnɔ ya dɔpɔ. Kenɛ marä macdɛ. So thil kɔn luaŋ. Kɔ la nɔŋ kɛn kɔn nɛy ti ba bä nyɔ ni kɔn ɛ luc ni kä zero level. Ni kä zero level kɔn ji̱ Bentiu ni kä zero level. Bi ruɔ̱n ɛ ba kɔn naŋ ni kä zero level ɛ nyɔ. Ba kɔn naŋ ni kä zero level. So kɔn banɛ ŋäc ɛ kui̱ kuɛ rɔ̱dun käp lɔ ji̱ Bentiu. Kuɛ thil ley. Ji̱ Bentiu. Kuɛ rɔ̱dun cɔl ala seven county lɔ ji̱ Bentiu. Kuɛ rɔ̱dun cɔl ala ram kɛl. Kɛ mɔ wiaa rɔ̱dun wä liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl mɔ ɛ wä jiɔ wanɛ county mɛ banɛ county mɛ banɛ wä nä. Bia ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy ti cuc ɛ cuc ni kɔn kɔn diaal. Mi wa wee wä naŋ kɛ naani kä bia wee ay. Ɛ nɛy ti ti kɔn kä ji̱ Bentiu bia rɔ̱dun ŋic mɔ wiaa rɔ̱dun wä käp kɛ lo̱c kɛl. Ya i̱ bi miarä wiaa gua̱a̱ ɛnɛ wiaa na̱a̱ dämuɔ̱ɔ̱ri kɛ nyimuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛ riɛk ɛnɛ i̱ rɔɔdɛ nyɔɔ ben nhiamdanɛ thilɛ riɛk mɔ dɔŋ ɛ nyɔɔ mɔ bi rɔɔdɛ nyɔɔ ben. Thilɛ riɛk mɔ dɔŋ mɔ nyɔɔ rɔɔdɛ ben. Gɛrɛ jɛ riɛk ɛ ko̱ kɔn. Mɔ ja̱thdan ba bä yan ɛ kɔn la nööŋ kɛ kɔn nɛy te ba wi̱can ba dɔny kɛ dɔny ni mɔ thi̱n mɔ banɛ luäŋ ɛ läni thi̱n. So thilɛ mɔ di̱t ɛlɔ̱ŋ mɔ bä la̱r ba bä jiön ɛ yɛ ɣöö tëë kɔn i̱ kɔn tuɔɔk. Kɛ zaman ŋuɛn min tuil yuɔrɛ kɛ guic ɛ yi kɛ bi tuɔɔk nyɔ. Tia ji̱n ɛ ko̱ kɛn ya rɔ̱diɛn kɔs ni mɛ ya kuanyɛ bikɛ te cuŋä mäni ya wucɛ nyɔ. So go̱rɛ bia te ji̱nä. Thilɛ mɔ bia wee i̱ yɛ mam kɛ ɣöö yay nɛ nä is boni da̱ŋ rɛw tëë wee. Ya lar ɛlɔ̱ŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ben ben ya cɔl ɛlɔ̱ŋ. Ka nɛn ɛ ben ɛna. Mäni governor bä kɛ nɛn ɛ wuɔc ɣöö jɛn ɛ wuɔc kɛ jɛ. Kɛ wuɔc kɛ jɛ tɛ lɛr tɛ kɛ mission lɛr jɛn ɔn ya wuɔc. Yes. So kɔn banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yo̱o̱ yɛ di wä tɛk mä gɔaa mä bi ben. No. Kɛ ɣöö tëë yɛ kɔn lɛr kɔn. Thilɛ mɔ mi bi kɔn luä kɔn ji̱ Bentiu. Ɛ yo̱o̱ banɛ rɔ̱dan cɔl i̱ ji̱ Bentiu. Bɛ thi ji̱ ŋuk kɛ nä wi̱ni bɛ thi ji̱ pee ni ŋa̱a̱diɛn. Ɛn jɛn i̱ bi kɔn luä nɔ. Ɛn jɛn i̱ bi kɔn luä thilɛ mɔ dɔŋ. Kɛ mɔ wiaa wee bia wä nyɔɔrä rɔ̱dun kɛ guey guey inan. Bɛ la riɛw mi duŋ di̱i̱t. So nyɛn message in tɔt di ba bɛ la riɛw bä di̱i̱t ɛmɛ nyɔɔk kueŋ. Kɛ banɛ ŋa̱c kɔn ji̱ Bentiu. Yi dee yɛ danɛ ya wi̱c an nyɔɔk ceny thi̱n ɛ nyɔɔk. Kalas. Inyɛ la wa ŋumɛ. Yɛ mut du kueŋ thi̱n ya mut dan nyɔɔk kueŋ thi̱n kɔn ji̱ Bentiu. Mut dan ɛ jɛn ya nyɔɔk yiɛth thi̱n ɛ nyɔɔk. So kuanɛ di̱t dan nyɔɔk liɛŋ ɛ nyɔɔk banɛ. O bä o wä jɛn itɔɔt bä kɔ tɛn ɛ ite ŋuan yaŋ thiec kɛn wä na ŋumɛ dɔɔli. Ni wä cäŋ. Kɔ ya wee mä i̱